Iha segunda semana ne'e, Merimik Kilop Today hala'o monitorizasaun ba programa literasia bázika ne'ebé implementa ona iha Eskola Primáriu Ensinu Báziku Filiál Lauhata, Postu Administrativu Bazartete, Munisípiu Likisá. Ofisiál projetu formasaun manorin husi Merimik Kilop Today hateten, liuhusi monitorizasaun ne'e atu halo observasaun ba manorin-na'in sira kona-ba implementasaun ba programa literasia bázika durante prosesu aprendizajen iha Eskola EBF Lauhata. Antes ami mai halo monitorizasaun, ami halo uluk formasaun ba manorin sira durante loron 10, no formasaun ne'e foka liu ba iha literasi báziku. Ne'ebé ami mai fali iha eskola atu haree fila fali saida maka buat ne'ebé mak sira tuir ona iha formasaun ne'e, sira implementa ka lae iha sala de aula durante sira halo prosesu aprendizajen. Monitorizasaun loron ohin nian iha Eskola EBF Lauhata, ami haree iha parte balun ne'ebé maka durante ami fó iha formasaun, sira implementa duni, no ezemplu hanesan iha jestaun klase, ami haree iha ne'ebá sira arma kadeira sira, labarik sira iha grupu, tau labarik sira iha grupu, no ida-ne'e pozitivu tebes, no iha seluk maka iha manorin balun ne'ebé maka komesa halo ona sira-nia kantinu iha sala laran, sira komesa ona hanoin kriativu hodi halo klase laran ne'e ita haree kapás no furak loos. Iha monitorizasaun ne'e ami mai atu haree fila fali buat ne'ebé maka ami fó ona iha formasaun sira aplika ka lae. Tanba ne'e mak ohin ami haree katak iha parte pozitivu ruma ne'ebé mak ami haree iha jestaun klase sira halo duni, iha metodolojia sira hanorin kapás, iha protesaun labarik ita dehan katak hanorin tenke ho la ho violénsia, hanorin uza dixiplina pozitivu iha sala laran, ida-ne'e sira halo, ida-ne'e mak. Iha fatin hanesan, koordenadora Eskola Ensinu Bázika Filiál Lauhata hateten, apresia tebes ba Merimik Kilop Today nia programa literasia bázika ne'ebé implementa Eskola EBF Lauhata, no hetan rekomendasaun husi Merimik Kilop Today hodi adia métodu hanorin ba iha futuru. Ha'u apresia programa ida Merimik Kilop ninian ne'e tama iha ami-nia sentrál Likisá, foin maka hahú husi eskola rua, husi sentrál Likisá ninian. Eskola EBF Lauhata, no mós Eskola EBF Maumeta. Ba futuru, atu hadi'a liután iha formasaun ba manorin. Liuliu iha metodolojia. Fó hanoin ba iha programa ida Merimik Kilop ninian ne'e, lori tau hela iha sira-nia ajenda, lori hanoin ba iha futuru ninian, atu fó nafatin formasaun ne'e, liuliu iha metodolojia ninian. Durante ami tuir formasaun, buat ne'ebé ami hetan husi formasaun ne'e, mai ami implementa tuir buat ne'ebé ami hatene no halo tuir buat ne'ebé ke ami aprende iha ne'ebá. Tuir planu lisaun, ita la'o tuir de'it ida-ne'e. Entaun, hanesan lee mós hanesan ita lee liu, lee liu de'it. Ne'ebé sira mós memang balu fraku ne'e, fraku duni. No hakerek kleur sin, ne'e hanesan komesa husi klase tolu, haat ne'e sei menus, menus iha numerasia no literasia. Buat balu ne'ebé hanesan ohin ko'alia ne'e kona-ba lidun, kona-ba halo kantinu sira-ne'e, aprendizajen ne'e, buat sira-ne'e mak hanesan esperiénsia ba ami mak ne'e. Depois bele troka hanoin husi manorin ida ba manorin ida. Hanesan iha tempu ne'ebá ami hasoru malu ne'ebá, ami kompleta malu tuir buat ne'ebé. Enkuantu Merimik Kilop Today rekomenda ba profesór sira atu aplika tuir lisaun importante sira, liuliu iha parte lee no hakerek, ba estudante sira bele mellora liután sira-nia koñesimentu. Aleinde ne'e, programa formasaun literasia bázika ne'e implementa ona iha munisípiu Likisá iha postu Bazartete, Ermera implementa iha Hatulia B, no Manatuto implementa iha Soibada.